No mames, güey. Estados Unidos. MVP Diego Luna, que fuera del área sacó un trueno. Estados Unidos al 14 pone contra las cuerdas a Guatemala 2-0, Chelo. Mira, esto es lo que quería Estados Unidos. Hablamos, cambiando un lado al otro lado, el movimiento ahí perfecto de Torres. Oh, Una magia.